Тазьы шумпотыса, ог-огзэс ӟыгыръяса люкасько ёросъёсысь удмурт кылъя но литературая дышетӥсьёс «Вордскем кыл» журналлэн 30 ар тырмон юбилеезлы сӥзем ужрадэ. Конечно, «Вордскем кыл» герӟа соосты. Соин ик адӟиськыны лыктӥм кадь ми татчы, потэ. Сыӵе шумпотӥськом, тае сыӵе организовать каризы шуыса, малы ке шуоно, котькуд дышетӥсь ог-огеныз тодмо. И пумиськонъёс али шер ортчо, соин ик шумпотымон, авторъёс ог-огзэсты адӟо шуыса. Зэм но, «Вордскем кылын» печатлам материалъёслэн авторъёссы — со асьсэос дышетӥсьёс. Журналлэн бамвылъёсаз соос асьсэлэн ужан амалъёсынызы тодмато, отысь ик асэсто мукетъёсызлэсь. Та журнал туж ведь будыны юрттэ дышетӥсьлы. Ми ведь журнал гинэ ум поттӥське, журнал бордын пӧртэм пумо пумиськонъёс, семинаръёс, конференциос, ваньмыз пыр ӵошатсконъёс, и вот со пыр ваньмыз дышетӥсьлы кылдытӥське среда, пӧл шуиськом, кудӥз солы будыны юрттэ. «Вуоноез ачиз уз лыкты» — озьы нимаське юбилейлы сӥзем ужрад. Вуонозэ лэсьтон понна асьмелы ужаны кулэ, шуэ «Вордскем кыл» журналлэн валтӥсь редакторез Александр Корепанов. Соин ик туала вакытэ валтӥсь ужпум — мерлыко вотэсъёсы потыны. Егит удмурт дышетӥсьёсын кусып тупатэм потэ вал соцсетьёс пыртӥ, малы ке шуоно малпанъёс вань лекциос но ортчытыны пӧртэм платформаосын, соосты тодматыны туала технологиосын, интернет-технологиосын, кудъёсыз соос занятиосазы быгатозы кутыны. «Вордскем кыл» журнал али кылдытэм йӧскалык прессалэн юртаз пыртэмын. Со сярысь тодэ вайытӥз Кун Кенешысь наукая, дышетонъя, культурая но йӧскалык политикая ӧрилэн кивалтӥсез Татьяна Ишматова. Трос гинэ малпаськонъёс вал, озьы ведь, эшъёс, тодӥськоды, нимысьтыз кин ужа та журналын. Оло со герӟаськемын журналистикаен, яке со тодослыкен, дышетон удысэн герӟаськемын, кызьы сое азьланьтыны. Но туннэ нуналлы, мон малпасько, шонер решение кутэмын, со ӵош ужалоз национальной изданиосын. Вераны луэ, «Вордскем кыл» ужа журналистика ӧръя но. Со дыре огазея анай кылэз азьланьтӥсьёсты. Соос пӧлын мукет улосвылъёсысь удмурт кылэз дышетӥсь школаос но. Милям вань удмурт кылын дышетӥсьёсмы сое басьто, во-первых, та журналэз. Отын туж трос темаос, кудзэ ке кутыны луэ урокъёсын, кудзэ ке кутыны луэ классный часъёсын. Тунсыкоез ваньмыз, мар вылез потэ, со удмурт дышетӥсьёс ваньзэ урокын соос куто, малы ке шуоно выль методъёс, выль проектъёс, озьы ведь, со милям Татарстанын мылысь-кыдысь та журнал вылэ пукисько. Туннэ редакциын ужасьёс проектъёс бордын но тыршо. Отын вормыса дышетӥсьёслы методикая юрттэтъёсын бичетъёс потто. Светлана Добрякова, Александр Широбоков, «Иворъёс».